Ibe tingchua i lungtapenme ne mai kepeikeu zie 30 mamai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne France kedei gu rezie teipeu President Emmanuel Macron nai Germany Chancellor Olaf Scholz tu Ukraine kedei hangge hereimru misongga ze nga gai ze peipat kai bambe ziegene ledei gai ze kecheu se lau ze rangtau gai ze France nai Germany kedei ne Ukraine kedei hangge hereimru nga gai bam dia penui kedei kekatchu tesie sia ze herei du pat ra mak lei ze Putin ne sa lei. Aize danai kepeikeu zie 28 kam mai ge Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne France kedei gu baudipei Emmanuel Macron nai Germany Chancellor Olaf Scholz tu telephone gene kekatchu kampaube hige Putin ne France nai Germany kedei gu baudipei kena du Ukraine kedei hangge hereimru kiyibe misongga ze nga gai ze peipat bambe ziegene kecheu se lau ze rangtau gai ze ledei gai de lei. Russia, France nai Germany gu baudipei kechum kekatche telephone gene kampaube hi kunta 1 minute 20 sam kampaube hige Emmanuel Macron nai Germany Chancellor Olaf Scholz ne Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin du rang gai rai ze, kelube lungge Russia ne Ukraine kedei sugut ze herei tegutbe ceasefire tew du lau zai Russia gu sipaidung Ukraine namdi ramme ge bamme du penui kedei mpei kuwang rai du lau ze rang gai de lei. Zinai kepeikeu zie 29 ntak mai ge Nepal kedei ge private airline limbe geri poine anui heziemmena du tebeitewme du pungkanruibe limbe geri kelimbung lungge anui heziemmena mina hang 22 chime ruge anui Indiame mina hang 4 du pung lu ze limbe geri tat kaibe bam chi mak la lei ze airline official ne marasam pau gai de lei. Marasam pau gaime ne sa ze aipau limbe geri kelimbung poine pe zi ne Tara Airline NAET ze Pokhara namdi, Nepal gu capital namdi Kathmandu gene kilometers 200 si bamme namdi, Jomsom namdi kilometers 80 peime tebeitewtat gene lei ze sa lei. Chief District Officer Netra Prasad Sharma ne sa ze aipau limbe geri kelimbung ze Jomsom tinggîmbiame Mustang District ning ge limpat ze Mong Dhaulagiri himlum peime limtat ti lei ze sa lei zai aipau limbe geri du helam tau ta debe hi ze zinai kepeikeu zie 29 ntak mai tingchu kunta 9 minute 55 ning ge lei ze sa lei. State Television ne sa ze aipau limbe geri kelimbung poine ge chume anui Indiame mina hang 4, Japaneseme mina hang 3 zai kedaba Nepal citizen nai limbe geri kakereime pelane tew ze mina hang 22 lei ze sa lei. Nepal Police ne marasam pau gabe luigum ze aipau limbe geri kelimbung ze Titi kacheube lungria Lete himlo Mustang District ning ge limbe geri poine himlo ge yi kahedau ze sia de ra num gai lei ze sa lei. Nepal Home Ministry gu spokesperson Pahindra Mani Pokharel ne sa ze Nepal sorkari ne limbe geri private helicopters kena nai Nepal Army choppers ne Mustang nai Pokhara ge aipau limbe geri kelimbung ga gai di bam kethai ze la lei ze sa lei. Nagaland sorkari Parliamentary Core Committee gu conveners TR Zeliang ne danai kepeikeu zie 28 kam mai ge sa ze penui ne NSCN-IM gu baudipeime ramme nai kesa kerangme du anui Naga political issue tedeu ge taigum ria NSCN-IM nai Government of India ne hedeudam hang di mei belam ge wangkandui ze hekiebe hige NSCN-IM ne sa ze Naga peace talk Government of India taigene hedeudam sau nei lei ze sa lei ze kecheu lei. Aize Nagaland Parliamentary Committee ne anui Naga political issue tedeu ge ning tinggeu ze reheime bau NSCN-IM gu baudipeime ramme nai kesa kerangme je kekatche kampaube hi kunta 4 ria Rhododendron Hall Police Complex, Chümoukedima ge hedeudam sambe ge sa lei ze TR Zeliang ne media ramme taige ranglia gai de lei. United Democratic Alliance, UDA gu chairman bampeitew ze bampeu TR Zeliang ne sa ze NSCN-IM ne Government of India nai penui kakge hai kereitew ze samsabepeu interlocutor AK Mishra nai NSCN-IM ne Nagaland ge anui Naga issue tedeu ge hedeudam sam gai lu bechâng NSCN-IM gu delegation hai keleitew ze samsa ramme dui Delhi gut ze tetibe teni kakge Government of India nai hedeudam gai rai lu bechâng NSCN-IM ne sa ze penui ne Government of India nai tesi ra kekatche mpaube bam ta du de lei ze rangchi chak kai de lei. TR Zeliang ne sa ze NSCN-IM gu kesa kerangme nai baudipeime ram du kiam gai rai ze aipau Naga issue tedeu ge hedeudam tat bambe mpui gene anui Naga political solution ntun ri gai gu lei ze kiam gai de lei zaine Nagaland sorkari mbia gene Government of India du NSCN-IM du anui Naga political issue lam ge hedeudam rai ra kû gai ra rang gai gu lei ze TR Zeliang ne sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, NSCN-IM ne nchumai kepeikeu zie 31 bamai ge emergency national meeting ze Naga Army sipaime leine du kû gai zaine Nagaland kedei gu peram pezetme gu baudipeume ram du anui Naga issue dagum siak tatkeu dezai i gu meibe lam ge heki nsam ra hang kû gai de lei. Chige NSCN-IM gu sipai Tatar Reng nai Joint Secretary pei ge bamme leine du zai ne Major ramme nai region gu baudipeume ram du aipau meeting ge wang gai kam ra lei ze rang gai de lei. India kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ne namai kepeikeu zie himreu hemamai ge PM Cares for Children gu rangkâng video conference gene hename ramme penui puipeu COVID-19 rari tu nggi ze chai kam dime hangge kachak rangkâng seruk kerimbia gene nga gaibe peipat ku lei ze Ministry of Women nai Child Development ne zinai kepeikeu zie ngkai sekui ntak mai ge sa lei. Aipau tariam PM Care for Children zikum tingkum 2021 kepeikeu zie ngkai sekui mai ge sorkari ne haimena dage rangba gai ze COVID-19 rari tu nggi ze pepui pepeu chai kam dime henapoine hangge, henapoine mâ pie ze reime hangge sorkari ne kachak rangkâng nga gai gu lei ze samria tew gai de lei. Ministry of Women and Child Development ne sa ze Prime Minister Narendra Modi ne COVID-19 rarit ne pepui pepeu chai kam dime henapoine hangge kachak rangkâng penui gu account ge lang gai gu lei zai ne PM Care for Children passbook nai health card, Ayush Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kangge henapoine hangge pei gai gu lei ze sa lei. Uttar Pradesh ge mipuimi ramme katanangbe zai mâ hingbe gazingbe bam hing chang ra hang ziegene Uttar Pradesh gu sorkari ne danai kepeikeu zie ngkai teset kam mai ge mipuimi ramme mâtatewme sorkari nai private sector ge mâtatewme leine hangge hingde misongga ze teleu gai de lei. Rasam news pau gaime ne sa ze chuna Uttar Pradesh ge sorkari pung ze bamme Yogi Adityanath ne samhepat kai ze mipuimi tâtew hime du tinggi kunta sena pi gene chu ze tingchu kunta seruk chang makbe tâne mipuimi ramme mâtâtew gai lak ze tâtew himchang ra pheu lak gu lei ze sa lei kane tâtew hi mak dau lak ze bamme â office ge mipuimi ne tingmui tâtew dau lei ze raw gaibe leisi kanang lei ze sa lei. Uttar Pradesh sorkari gu report ne sa ze Uttar Pradesh gu office leine government nai private sector ge bamme leine ne penui ne hingde teleu gaibe pheu kam ra lei ze sa lei. Zai Uttar Pradesh sorkari ne sa ze chugume office aipau hingde pheu mak ze tehelet time dua sorkari mbia gene action chibe lugut ku lei ze sa lei. Zaine Uttar Pradesh sorkari ne sa ze mipuimi ramme katanangbe gazingbe bam himchang ra hingde teleu gaibe gene sa ze mipuimi ramme tinggi kunta sena changge mâtâtew meu dia mipuimi ramme du penui gu tabam gene lutua dau lak lei ze sa lei. Kacheu mak ti â office nai company du hingde ne ledei ze kebang ki nai kachak rangkâng misongga ze kanzua gu lei ze sa lei. Jharkhand State ne ngkeuneu kenet ramme tewbe ge kantingchibe ziegene chigai haba dam tew ze World Health Organization, WHO, kedeirei dei di ge mipum sak yibe tedeu ge karei ze kantimchak ze bambe bau ne Jharkhand State hangge World No Tobacco Day Award tingkum 2022 pei gu lei ze zinai kepeikeu zie ngkai sekui ntak mai ge sorkari ki ge mâtâtewme ne sa lei. Jharkhand State Tobacco Control Cell nai Health Department, Jharkhand kedei ge ngkeuneu nai nisa fit ramme tinggîm ze bam bau ne aipau hetu World No Tobacco Day tingnai mipui dezai New Delhi ge kepeikeu zie himreu kat dam mai ge World No Tobacco Day hetu lu gai gu lei ze sa lei. Technician Major Operator Assam Police Kihangmen Riamme ne Marasam News pau gaibe luigum ze Assam Police Constable UB nai AB, Unarmed Police nai Armed Police tingkum 2022 lungge anui ziemme appointment tew kachime riak penui zi zai penui kelo zi rang gai ra de lei. Heuwangbe ram kelo gene Assam Police Constable UB nai AB tingkum 2022 lungge appointment ngaume dui zi Kilobe Neume AB, Heuna Ibe Neume AB, Pakiang Riamme UB, Namdung Riamme AB, Deibuingpame AB. Zai kedabe Assam Police Constable UB nai AB tingkum 2022 lungge anui ziemme appointment ngaume dui zi ze Laisui Ibe Tuto AB Chureilo, zai Kilube Neume UB Lodiram, Idabe Mbauriam AB Lodiram, Ipeube Nriamme UB Longma, Longkambe Pame AB Malangpeuram, Hungkambe Neume AB Boro Haflong, Heliwangbe Nriamme AB Hangrum, Pauzeube Penme UB Asalu, zai Kirangbe Zieme UB Choto Laisuang, zai Poramchanglakle Nriamme UB Zaichak. Assam ge Zeme bambe chuna Assam Police sipaitewme riak tewku dime benai chuna gut kachime pelane tew ze Sub Inspector ne mina hangkat, Assistant Sub Inspector APRO mina hangna, Technician Major APRO mina hangna, Havildar mina hangna, NK mina hangngeu zai Constable mina riak teset seruk pelane tew ze riak sekui de teset lamui lei ze sa lei. Technician Major Operator Assam Police Kihangben Riamme ne sa ze, Zeme aike Assam ge lung ze bambe ge apauna runne riampat kaibe ngau lu ze pelung neu kesang di de lei. Chidaze sudai kedaibe rehei ge mipui mipeu tewme leine ne mina ze mâ kibe ge ketei mi zun ze ketei gai ra zai pe kelo gu pesuitewme ramme leine du kecheu nri ze pa ne pa ne tewchibe dui gu post ramme ge kui ze apply tew nri ra zai tabam kedi ketiebe ramme ge gu lu ra hangge leisi lam ge nri ze kui tedit kai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tuâ de lei.